sigate gelo, ove ko miro, kalilo mo vino, gjunahja pherdilum. Palo dunjaluko but, but hovavdilum. Allaheske robo, me našti uljum. Palo dunjaluko but hovavdilum. Allaheske robo, me našti uljum. But sigate gelo, ove ko miro, kalilo mo vino, gjunahja pherdilum. Palo dunjaluko but hovavdilum. Allaheske robo, me našti uljum. Palo dunjaluko but hovavdilum. Allaheske robo, me našti uljum. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فقال الله عز وجل في كتابه المبين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. I zahvala, phralalen, pripadini ole Allaheske subhanahu ve teala, odobor kobor i lesko varipe, em odobor kobor leske subhanahu ve teala doličinel, a o selami em o salavati neka ovel upral amaro kamlo pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, upral leskiri familija, upral leskira ashabija, em sa okola kola paldena jedini ispravni, em jedini priznati feja so i islami ko Allahi subhanahu ve teala dži ko sudnjo dive. Amen pačaja ispati kera kaj nane javer Devel numa o Allahi subhanahu ve teala, em kaj o pejgamberi o Muhammedi sallallahu alejhi ve sellem, lesko robo, em lesko pejgamberi. Objavinđa amenge o Allahi subhanahu ve teala ano Kur'ani Kerim, o tumen so pačan, daran kotar o Allahi subhanahu ve teala, adžukhar sar so valjani te daran, em kana ka meren, meren samo sar muslimanja. Objavinđa amenge o Allahi subhanahu ve teala ano Kur'ani Kerim, o tumen so pačan, daran kotar o Allahi subhanahu ve teala, em bešen okolen manušencar kola i tane iskrene manuša. Najlačho vakeribe i tano e Allahesko subhanahu ve teala vakeribe, a najlačho sikavibe i tano sikavibe amare kamlo pejgamberiskoro Muhammedisko sallallahu alejhi ve sellem. Najčhele buča i tane o novotarije, o bidati ani feja, svaki novotarija, svakoro bidati legarola amen ano bango drumo, a svako bango drumo ani jag hem ano propast. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu, phralalen. Elhamdulillah, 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 kotar o Allahi subhanahu ve teala, so kerđa amen kotari feja Islam, save fejake o Allahi subhanahu ve teala ano Kur'ani Kerim phenel: Inne dine indallahil Islam. Jedini primimi feja ko Allahi subhanahu ve teala i tano o islamluko. Pa inšallah, phralalen, tumen sare hine kotar o muslimanja, o Allahi subhanahu ve teala inšallah te učvrstinel tumen ani tumari feja. O Allahi subhanahu ve teala inšallah te bajarol tumaro imani. O Allahi subhanahu ve teala inšallah te mukhol rahmeti ki tumare familije, ja Rabbel alemin. Inšallah o Allahi subhanahu ve teala ka del tumen jekini. Inšallah o Allahi subhanahu ve teala ka oprostinol tumare haramja. Inšallah o Allahi subhanahu ve teala ka čistinol tumare vile. Inšallah o Allahi subhanahu ve teala ko dive sudibasko Ka mukhol rahmeti upre tumende, hem ka čhivol tumen sarijen ko patne cele e umetija e pejgambereskere, sallallahu alejhi ve sellem, ano dženetul Firdaus. Amin. Phralalen, amare hadiske autoritetija, o ulema, o imamija, vakeren but hadisija, ama isi jekh grupa hadisija, save hadisenge o hadiske autoritetija hem i ulema phenen, ko nane te pačal ko akala hadisija, ov hulilo ano kufur. Pa adaleske kana šunđum akava, hem kana čitinđum akava, liljum mange obaveza či te vakera kotar adala hadisija, a adala hadisija vakeren kotaro zadnje 10 bare znakija e kijametiskere. Pa inšallah amen rat ka družina pe ko akala znakija ili sar phenen disave preznakija e kijametiskere, inšallah te upoznaina pe ko akala hadisija, pa inšallah tumen, hem sa o phrala inšallah ka pačan ano akala hadisija, inšallah te na hulen ano kufr. Pa ko na pačal, inšallah o Allah subhanahu ve teala te uputinol len, ja Rabbel alemin, či te pačan ko akala hadisija, te na hulen o phrala ano kufr. Pa ko nane te ovel uputimo, pa o Allah subhanahu ve teala i tano amaro gospodari, ov ka uputinol kas mangol, adava i leski volja, amaro i tano te vakera len, a o Allah subhanahu ve teala isi le pi buti, oleske ka mukha kas o Allah subhanahu ve teala ka uputinol, pa inšallah o Allah subhanahu ve teala saren ka uputinol. Ja Rabbel alemin. Amen but putja vakera kotaro preznakija e kijametiskere. Vakerđam but koto cikne, harica ačhiljam ko bare znakija, pa inšallah ka pomenina o 10 bare znakija. Amen ka pomenina, ali te vakera but kotaro svako znako isi but, adžukar kaj me ka pokušinav, inšallah, te skratinav, te vakera koto svako znako pohari diso, pa inšallah, ta kana ka ovel o vreme, šaj ka vakera hem posebno koto svako znako, se jekhe znakoske isi but te vakerol pe, isi but hadisija, isi but informacije save dinde amenge amare hadiske autoritetija hem i ulema. Inšallah, prvo znako save pomeninen len i ulema, a posebno koto početko e bare znakija i tano o avipe e Dedžalisko. Ano akava hadisi pomenini o imam Tirmizi, hem o Hakim, a o Albani kerela le, phenela kaj tano sahih hadis. Phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, pali bari bitka savi vikinol pe Armagedon, savi pomeninen la hem o ehli kitabije, te on džakeren adija bitka. Pali adija bari bitka savi ka vodinol pe, hem palo avipe e Mehdijasko, ka ovel o Dedžali. Amen akate Mehdija na pomenina le sar bare znakija, se ov na pripadinol ano bare znakija e kijametiske. O prvo znako i tano o Dedžali. Hem phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, sar beležinol imam Tirmizi. Evo, o Dedžali tano ano jekh than savo vikinol pe Isfahan Jahudije. A zašto vikinol pe adava than? Ano adava than isi jekh pećina, o Dedžali bešela ate, džakerol o dive kana ka pojavinol pe ano dunjaluko. Adava than vikinol pe Isfahan Jahudije, ani jekh pokrajina savi vikinol pe Horasan. Adija pokrajina nalazinol pe ki granica maškaro Irani, hem avdivesutno Irani, hem i Rusija. Adate nalazinol pe o Dedžali. Kana ka ovel o momenti te iklol, ov ka iklol. Pa vakeren o imam Tirmizi hem o Hakim, rahimullah, so dužine, phenela o Dedžali si te iklol, pali jekh bari bitka kana ka osvojinol pe o Konstantinopol. Čim o muslimanja ka osvojinen o Konstantinopol, o Dedžali si te iklol. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem pominela adija diz sa Konstantinopol, se tada Konstantinopol vikinđa pe, adija diz i tani avdisutno Istanbuli. Kana o Mehdi, kana ka javinol pe Imam Mehdi, rahimullah, o Mehdija, ka kerol but bitke. Masi ka phagol ano Armagedon, ka phagol ano panda bitke, ka osvojinol o Šami, ka osvojinol o Kudsi, ka osvojinol o Arapsko poluostrvo. Ov ka džal te osvojinol hem o Konstantinopol ili avdisutno o Istanbul. Pali adija bitka ka iklol o Dedžali. O hadiske autoritetija pomeninen, phenel, o vreme kobor ka bešol o Dedžali ani phuv, ka vladinol, si te ovel 40 dive. Jekh dive, phenen, ka ovel sar jekh berš. Jekh dive ka ovel sar jekh masek. O trito dive ka ovel sar jekh kurko. Avera divesa ka oven sar normalne divesa amen, ave nakhava len, ano akava dunjaluko. Računindoj akava, o ulema phenen kaj ka ovel jekh berš taj duj masek taj ekvaš. Adobor vreme ka ovel o Dedžali ani phuv. Hem ka vladinol, hem ka kerol bari smutnja. Beležinol imami Muslim koto Ebu Hurejre, radijallahu anhu. Phenel, o Dedžali ka kerol adobor bari smutnja. Adija smutnja adobor bari si te ovel, či, phenel, o Allah subhanahu ve teala pe kaderija ka spreminol adija smutnja. Prvo so ka ovel o Allah subhanahu ve teala, panda so na ovel o Dedžali, phenel, ka naredinol pe havajake te na mukhol bršim. Te smanjinol o bršim, o iva, jekha trećinake. E phuvjake ka phenol te smanjinol o berećeti, te bajrol jekha trećinake. Pa ka naredinol pe havajake te smanjinol o bršim, o iv duje trećinenge. Hem ka naredinol pe phuvjake te smanjinol o berećeti, te bajrol latar o habe save hasal amen duje trećinenge. Pa ka naredinol pe e havajake te smanjinol o bršim, o iv trine trećinenge. Hem ka naredinol pe e phuvjake te na mukhol berećeti hič, te ovel i phuv sar pustinja, sar ani Arabija. Adobor nanipe baro si te ovel, o manuša nane te ovel len so te han, so te pin. Nanipe, bukhalipe ka zavladinol ani phuv. Nezapamćeno bukhalipe. A o Dedžali asavki smutnja ka kerol, kaj si te ovel le asavki moć te naredinol e havajake te mukhol o bršim. Soske? Te peren ani smutnja, te iklon ano tedželi ko o munafikija, o licemerija. Okola save čače nane len imani, hem na paćan e Allahi subhanahu ve teala, a pretvorinen pe kaj paćan e Allahi subhanahu ve teala. Či te khelol lencar o Dedžali. Te phenel lenge: Dikh, me mukhav ke bršim, paćav pe mande kaj me inum Devel, te manglan te dav tut berećeti, te has, te pije. Na, na, ačhol bukhalo. Phenel dalje ano hadisi kaj nane than kaj nane te džal o Dedžali. Hem ka čhinol e manuše ko ekvaš, hem ka phenol e narodoske: Dikh so kerav me. Ka čhinol le, ka sastavinol le palem, ka dol le duša palem, ka dživjarkerol le. Ka phenol e narodoske: Me inum o Allahi. Pa paćen pe mande. Pa manuša ka paćan. Okola save nane len čisto imani, čisto jekini. Okola save nane len čisti akida, okola save na ikeren feja čiste nijetija. A phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, o vernikja ka pendžaren le kaj tano o Dedžali. Ka ovel len asavko nur o vernikja, kaj ka pendžaren le kaj tano o Dedžali, hem nane te pačan leske. Phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, okola jekh cikno manuš thulo. Cikno thulo manuš. Ka ovel le, ka vrđa le bala. Ka vrđa le bala ka ovel le. Ka ovel le duj jakha. Na so phenen disave samo jekh jakh očeka. Adala hadisija i tane, o avne hadisija. Po ka ovel le duj jakha, po jekh jakh ka ovel leski šuki, ka šučol leski jakh. Samo ki jekh jakh ka dikhol. O lolo ano muj. Hem ano čekat ka pisini leske KFR, skraćenica kafir. Adava šaj ka dikhen samo okola save isi len nuri, o muslimanja. Samo iskreni muslimanja šaj ka dikhen. E ka pendžaren le kaj tano ov kafiri. Kaj tano ov Dedžali. Kaj tano ov lažno deo. Ili Mesija spasitelj. Nane than, phenela, kaj nane te džal o Dedžali, ani phuv te gazinel. Samo našti ko duj thana. Akava ka ovel znako kaj tano ov Dedžali. Nane Dedžali, sar so mislinen but džene, so tumačinen ki pumaro šero, ki pumari logika. Keren pe godžavera. No, o Dedžali tani Amerika prisutni, o zapadi, on dikhen samo dunjaluko, jekhe jakhe dikhel. Ili nane Dedžali i Rusija ili bilo akala sile. Ili Dedžali o Jahudija, na. Znači, kana o Dedžali ka huljol, čače ani phuv. Akava so ovola akana. Isi disave nagoveštaja. Adala i tane so spreminel pe o avipe e Dedžalisko. Adava šaj ovel. A o Dedžali na taman. Soske? Znako ka ovel kaj o Dedžali ani Meka hem ani Medina našti ka huljol. Te pendžam i Amerika, o zapadi, pa i Amerika, i Karoli Arabi, sila baza ke 50 berš. A džukhare i Rusija, a džukhare o Jahudije. To značinel kaj nane o Dedžali. O Dedžali našti ka huljol. Te phenel ko štar čošja e dizjake, ka iklon štar melake. Bare. Hem savo puti ka mučinel pe o Dedžali te huljol, on ka ikalen pumare sablje, hem ka džakeren. Hem ka našol o Dedžali. But bari smutnja ka kerol kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, pa na tada, ko lesko vreme, kerola dova Allaheske subhanahu ve teala, ne'uzu billahi min fitneti Dedžali. Hem sikavola amen sar te kera dova. Akava hadisi prenosinel, biležinel imami Muslim, a prenosinel amenge Ebu Hurejre, radijallahu anhu. Keren adžukhar dova. Devla, pazin ma ko tiri fitna e Dedžaliski. Ne'uzu billahi min fitneti Dedžali. Hem kerola, uza tija dova kerola hem ne'uzu billahi min azabil kabri. O Devla, pazin ma koto azabi, koti kazna e kaburiski. Phenela, ne'uzu billahi min azabin nar. O Devla, pazin ma koti jag e džehenemiski. Kana ka kerola dova fitne, a okola save istinske muslimanja i tane, save ka koristinen akija dova, on ka bazinen pe lestar. Ano adava momenti kana ka bajrol leski fitna but bari. Ko vakti e sabaisko ka ovel o dujto baro događaj, o dujto preznako e sudibasko. Adava i tano o avipe e Isasko alejhi selam. Znači, o dujto preznako, koto bare preznake i tano o avipe e Isasko alejhi selam. Akava događaj pominela hem o Allah subhanahu ve teala, ano Kur'ani Kerim, ani sura Al-Nisa, 56-to ajeti. Kaj phenol, hem nane te ovel koto ehli kitabije manuš savo upre leste, mislino pe ano Isa, nane te pačal adžukhar sar so valjani. But džine kana šunen akava hadisi, akava ajeti, keren mange halali, akava ajeti nane le niso veze i sa. Soske na džanen o Kur'ani, na džanen o suneti, na džanen sar tumačinol pe, sar tumačinde le o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem o Kur'ani, hem o bare ulema. Ali okova savo huljol pohor dikhol kaj direktno e Isaske o Allah subhanahu ve teala. Soske phenol o ajeti, nane manuš koto ehli kitabije, savo panda so na merol, nane te pačal upe leste, mislo upe o Isa, adžukar sar so valjani. Pa kobor ehli kitabi avdive meren pa na pačan upe leste sar so valjani, pačan kaj tano e Devlesko čhavo. O tada ka pačan sare, kaj ov nane e Devlesko čhavo. Ka huljol, phenol, ano jekh hadisi so biležinela imam Taberani, rahimullah, upro phaka e duje melekenge. Ka huljol upro phaka e duje melekenge. O than kaj ka huljol i tano o Šam. Avdivesutni Sirija, ano istočno Damask ki parni minara. I džamija parni minara, kaj isi la parni minara. Hem kana ka huljol, phenol, ko vakti e sabaisko ka huljol. Hem kana ka huljol ani džamija, a Imam Mehdi ka pendžarol le kaj tano o Isa. Hem ka phenol, ka dikhol o Imam Mehdi te cidol pe, či te mukhol e Isaske o than te o Isa te iklol imami e džematisko te palinol pe. Ka phenol o Isa alejhi selam, na, na. O hilafeti pripadinol tumenge. O hilafeti tano tumendar kotar o Kurejšije. Te poznato hadisi, o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kana vakerol koto Imam Mehdi, phenol, o Imam Mehdi si te ovol e mo anav isto, ka vikinol pe Muhammed, kotar o dad Abdullahi, hem kotar i daj Amina. Adžukar ka vikinol pe lesko dad, hem leski daj. A i loza leski ka ovol kotar o Hasani radijallahu anh, o čhavo e Eminako. Kotar mi čhaj, phenol, i Amina. Kotar o Hasani, kotar leski loza si te ovol o Imam Mehdi. E adaleske o Isa alejhi selam phenol, na, na, o hilafeti pripadinol tumenge. Tumendar i tano o hilafeti, kotar o Kurejši mangol te phenol. Hem o Isa ka ovol te palinol o namazi sar džemati, sar muktedija. Či te sledinol o šerijati e pejgamberisko Muhammedisko sallallahu alejhi ve sellem. Akava i tano jekh koto bare cilja. Palo sabahi, o Isa alejhi selam si te jurinol te astarol e Dedžali, Dedžali te mudarol le. Hem ka astarol le ano Kuds. Hem ka marol, hem ka mudarol le so, ko plaha. La ilahe illallah, ko plaha. Ka mudarol le o Isa alejhi selam ko plaha, avdive dikhe kobor avionja, savo naoružanje, savo ratno potencijali, a o Isa ka mudarol le ko plaha. Soske ko plaha? But džene akana godžavera ka phenen, na, na, akava moguće. Na moguće. Se i bari bitka Armagedon sar i ka ovel. A te ka koristinol pe sa ratno potencijali, sa nuklearno potencijali, či ka ovel adobor lomo baro, adobor bari strašni bitka Armagedon, či sa i tehnika ka uništinol pe. Sa i tehnika. Či više nane te ovel te maren pe puškencar koj. Ko ka maren pe o manuša kaštencar hem barencar. Hem palem ka ovel o vakti kana o manuša ka maren pe koplencar, hem štitjencar, hem sabljencar, hem grastencar, sar so hine. Aštu ka ovel o vakti. Ka astarol le o Isa alejhi selam, hem ka mudarol le. Pala adava, phenol o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ano disave hadisja, phenol, ka živinol 7 berš, disave 8, disave 9, disave 40 berš. Ali najtačno hadisi, najtačno hadisi i tano kaj o Isa alejhi selam ka živinol 7 berš. Nego pola čo vakti, se adava vakti ani phuv nane te ovel. Pobaro berećeti, barvalipa. Eto. Ano hadisi pomenimo pa, adobor rahatluko, barvalipa ka ovel. Či ka dikhe e čhavore cikno beba kotar čhivol po naj e kobrake ano muj, a i kobra na avel. Ka dikhen e ruven kotar bešela ano jekh hari e bakrencar, a na avel. Se muk maškar manuša, po hem o hajvanate. Ka dikhe e čhaven kotar khelen e lavjencar. Adobor rahatluko si te ovel upi phuv. Adobor barvalipe, berećeti ka ovel ani phuv. Adobor rahmeti maškar manuša ka ovel. Hem kotar jekh puti adava rahatluko, adava barvalipe, adava šukaripe, kotar jekh puti ka ovel e problemi. Ka ovel jekh kotar adala manuša ka phenel Isaske: Ja Isa, hulile o narodja Jadžudž hem Madžudž. Subhanallah. O Allah subhanahu wa ta'ala pomenino ani sura Kehf. Izuno samo ajet, hadisija, po hem ajetija. Kaj tane jekh kotar najstrašnije narodja, najčhelale narodja. Subhanallah. Save ka hulen kotar o bregja, hem ka dikhe pe jekh kotar manuša, Jedžudž Medžudž, ka ovel ano Tigris ili ano Evfrat, kotar jekh puti ka pijel sa o pani. Adobor štetočine bare si te oven. Sa živo so ka dikhe ka han. Ni grana nane te mukhen. La ilahe illallah. Hem našti ka uništinel len niko do Allah subhanahu wa ta'ala. Niko našti olenge ka kerel ništa. Čak ni o Isa alejhi selam. Ka lel o Isa o narodo, jekh grupa e narodoske, hem ka našel ani planina Sinaj. Ka našen ani planina Sinaj, a karga o Jedžudž Medžudž ka kerel lom. Hem kada phenen o hadiske autoritetija, phenel, niko našti ka uništinel len, se o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenel, Jedžudž hem Medžudž, niko našti ka uništinel do Allah subhanahu wa ta'ala. Ka počmin rušum te keren ani phuv, katastrofa bari, a niko ništa našti kerel. Kotar jekh puti o Allah subhanahu wa ta'ala pe kaderija ka uništinel. Ka počminel kotar lengo trupi te ikljon kerme. Save ka han len. Hem ka dikhen len kotar ka peren, ka peraven len, pa, pa, pa. Sa ka peraven len, ka mudaren. Adobor but ka oven lendar. Hem adobor but so ka mudaren, ka peren ti o muslimanja. Kotar lenge štitja, hem lenge strele, koplje, ka ovel len te tharen jag, te tačon 7 berš. Adobor čhelalo narodo, adobor but brojno narodo, i tano but brojno narodo. Imam Buhari beležini o hadisi, kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenel, o Allah subhanahu wa ta'ala ano sudnjo dive ka phenel e Ademiske: Ja Adem, ulav kotar to narodo sa. Ulav po 1000 dženen. Ali svaki 1000 po 999 ano džehenemi, jekh ano dženeti. Keda vakergja o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem akava hadisi, o ashabija darandile: Ja Resulallah, adobor harica ka ova ano dženeti? Počmingja te hasal o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, na, na. Phenel, akana ka vakerav tumenge kotar o Jedžudž Medžudž. O Ademi, o Nuhi alejhi selam, hine le trin čhave. Jekh vikingja pe Ham, o dujto vikingja pe Sam, o trito vikingja pe Jafir. Koto Hami aven sa o Afrikancija, ili i crna rasa manušengi, o zezakija. Ta so dikhen crna rasa. Potičinen lestar. Koto Sami, o semitske narodja, hem o parne narodja. Znači, o Arapija, o Jahudije, akatar o Evropljanja, sa. Hem koto Jafir, i žuta rasa, korani rasa. A te ulen o Rusija, o Mongolija, o Kinezija, o Perzijancija, o Koraja. E o Jedžudž Medžudž tane dokakonge čhave akale narodinge. Kotar o Jafiri so ave. Adobor but so ka oven. E lendar ka oven 999 ano džehenemi, jekh kotar akala narodja, semitske narodja, oto o čhave so aven kotar o Ham hem kotar o Sam. 99 kotar o Jedžudž Medžudž ano džehenemi, jekh akalendar ano dženeti. Tada kana o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem objasninđa akava, o ashabija ačhile hem svinđe. Znači, ka uništinel len o Allah subhanahu ve teala. Akava i tano jekh kotar o bare znakija e kijametiskere, akava i tano trinto, o Jedžudž hem o Medžudž. O trinto znako i tano o bijandipe e khamesko ano magrib, ano zapad. Umesto te bijanđol so bijanđol o kham svako sabahi bijanđol ano istok, ov ano zapad. La ilahe illallah. Akava hadisi prenosinol imam Muslim, imam Ahmed, hem imam Tirmizi. Phenen kaj o kham svako zajdibe džal ko po than. Adava than i tano o arši Allahesko subhanahu ve teala. O kham huljol talo arši Allahesko subhanahu ve teala hem kerol sedžda. Hem džakerol i dozvola te bijanđol pale. Kana kerol sedžda, o Allah subhanahu ve teala dozvolinol leske, hem ov bijanđol palem ano istok. Kana ka avol lesko momenti sar štarto znako, o kham ka kerol sedžda Allaheske talo arši Allahesko subhanahu ve teala hem ka džakerol. O Allah subhanahu ve teala prvo dive nane te del le dozvola. O dujto dive palem nane te del le dozvola. O trinto dive palem o Allah subhanahu ve teala na del le dozvola te bijanđol. O manuša phenel, hadisi autoriteti sar phenel o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ka džanen kaj nakhle trin dive premalo namazija, premalo pandž namazija diveseske hem e raćako namazi. So muslimanja si te džanen se on, akala so i redovno klanjin, ka džanen kaj nakhle trin divesa. Se tada nane te ovel tehnika ni sahati te dikhol. Hem kana ka del le dozvola o Allah subhanahu ve teala o štarto dive, ov ka bijanđol ano magrib. Ka bijanđol ano zapadi. Subhanallah. Tada o manuša ka dikhen akava znako, hem phenel, o momenti kana ka bijanđol o kham ano magrib, više i tevba na priminol pe nikaske. Dži adava momenti, svako ko ka kerol tevba ano akava dunjaluko, o Allah subhanahu ve teala ka priminol leski tevba. Po bijandilo li o kham ano magrib, nikaske o Allah više, sa adala narodija so živinen ani phuv, sa na pele tevba Allaheski subhanahu ve teala, hem molinde Allah te oprostinol lenge, o Allah subhanahu ve teala lengi tevba nane te primini. Nikaski tevba primimi nane te ovel. Ka bijanđol o kham, phenel, hem ka avol dži ano maškar e havaja. Dži ko maškar. Kana ka avol ko maškar, palem ka irinol pe ko po than, hem ka bijanđol, normalno ka nastavinol, svako dive te bijanđol ano istok sar so bijanđol uvek. Ali o manuša više ka džanen kaj adate i kraj. Tevba više nikaske nane primimi. Okola koj muslimanja, koj vernika, vernika, okola save mangle te oven vernika, te keren tevba, o Allah subhanahu ve teala nane te priminol lengi tevba. Pala akava baro znako, avol o pandžto znako, adava pandžto znako i tano o ikljovipe jekha životinjako, jekhe hajvanisko koti phuv. Akava i pominimo ano Kur'ani, ano 82-to ajeti, ani sura Naml. Kaj o Allah subhanahu ve teala phenel ka bičhalav Kaj iklo kote phuv jekh životinja. Sar znako te del tumen znako, haberi kaj tumen na verujnđen ko znake e Allaheske subhanahu ve teala. Ibn Hadžer al-Askalani ano baro lesko delo Fethul Bari pomeninol, vakerol akala hadisija. Pomeninol hem o sebepija soske avija životinja ka iklol. Ko but bari, opisinola but bari, hem ka ola but perje. But perje. Sar ka izgledinela čisto, o hadiska autoritetija, amen nane amen informacije kote o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, dalje sar izgledinđa adija životinja. Samo ko but bari, hem but perje. Perje ka ola. Pero o sebepi soske oj ani phuv ka šetinol, nane than kaj nane te džal. Okola kote o manuš, savo ka dikhol te našol latar, našti ka našol latar, phenela o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. A okola save ka mangen te astaren la či te dikhen la ko muj, našti ka resen la te dikhen la ko muj. A kote najbare sebepija soske oj ka iklol, ka beležinol e verniken ko nak, ka del len pečati. Ka del len pečati. Savo i tano verniko lendar, savo i tano neverniko. Svakone manuše ani phuv. Akava i tano najbaro sebepi soske ka iklol odija životinja. O Allah subhanahu ve teala ano Kur'ani Kerim, ani sura An-Neml, ano 82-to ajeti, pomenula sar Dabbetul Erd. Znači, o sebepi soske iklol te obeležinol e verniken kotar o neverniken. Znači, ka del len pečati ko nak, svakone manuše ani phuv. Koj tano verniko, koj tano neverniko, koj tano verniko, koj tano neverniko. O šovto znako, pali akija životinja savi ka završinol pi misija, ka beležinol e verniken kotar o nevernikija, ka ulavol len, phenela thuv. Baro thuv. O Allah subhanahu ve teala pomenula ano sura Ad-Duhan, o 10-to hem 11-to ajeti. Phenela, kana baro thuv ka učharol i havaja hem i phuv, hem akava ka ovel neizdrživi kazna e manušenge. Uporedo adale znakoa, ka ovel pana jekh znako se, akala znako i tano šovto znako, hem zadnjo znako, save ka dikhen la ano adava vakti, ka dikhen le o vernikja. Se o vernikja pala adava znakja, o bare znakja nane te dikhen. Akava i tano poslednjo, zadnjo znako, save ka dikhen le o vernikja. Soske? Kana ka pojavinel pe akava thuv baro, o neizdrživi kazna, ka ovel jekh blagi lačhi baval kotar o pravco e jemenisko. Hem ka phudol adija baval. Adija baval ka osetinen la samo o vernikja. Ka ovel adobor nežni, ka osetinen la talo phaka, talo tumare phaka. Hem kogod ka osetinol adija blagi baval talo pe phaka, ka perel ko than, ka merel. Sa o vernikja ko than ka meren. Ni jekh verniko nane te ačhol, či te na dikhen o strahote e kijametiske. O pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem, ko jekh hadisi phenela, o vakti, o momenti kana ka ovel o dive sudibasko, ka ovel adobor strašno. Ama o vernikja nane te dikhen, nane te doživinen. Soske? Adava momenti, adava strašno događaj ka ovel ani phuv, kana ka oven najčhelale manuša ani phuv. Adava ka oven najčhelali generacija. Ka oven manuša savo niko e Allahi subhanahu ve teala na pomeninol. Hem kana ka ovel adava vakti kaj niko e Allahi subhanahu ve teala ani phuv nane te pomeninol, o Allahi subhanahu ve teala ka kerel kijameti. Adaleske ka meren sa o muslimanja, o vernikja, kote adija baval savo kote Jemen, hem ka ačhon samo čhelale manuša. Inače, akava hadisi pominel o Muslim hem o Hakim, ano pe mure knjige. La ilahe illallah. Zadnjo znak. Pala adala znakija, pominela imam Tirmizi. Ka štovinen pe o pevačice, but pevačica ani kukore. Ka štovinen pe o instrumentija, hem o alkoholi, i rakija, razne vrzne alkoholi, rakije, razne muzikantija, hem razne pevačice. Si to najčhelalo doba, hem najčhelale manuša, najbare laperija, so ka živinen ani phuv. A o vernikija save si te meren? O vernikija više znakija nane te dikhen. O eftato znako, akala štar akana ka pomenina len, save o vernikija nane te dikhen len, inšallah nane te dikhen len, i tano o ulegnuće ili kaj ka pharavđol i phuv ano istok. Avo te pheno ka pharavđol i phuv, ka gutinol e manušen. Hem bare zemljotresija. Či te smanjinol so poviše te mudarđon manuša. O prvo. Sar eftato. O dujto, sar oftoto baro znako, isto adava ulegnuće ano magrib, ano zapad. Isto ka gutinol e manušen. Hem sar enjato znako, ka ovel isto adava ulegnuće kaj ka pharavđol i phuv ano arapsko poluostrvo. Ka gutinol e manušen. Ka gutinol e manušen, adija generacija, imam Buhari, imam Muslim, imam Ahmed. Enen, so trin džene prenosinen o hadisi kotar o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem kaj počhelali generacija, kotar o vakti ademiski, dži ko sudnjo dive manuša ani phuv nane te ovel. Hem zadnjo baro znako, kao pala adava džakerol pe više samo te počminol o kijameti. No, i jag, jekh bari jag, ka ovel kotar o pravco jeminisko. Ano jekh dujto hadisi phenol kotar o istok. Kotar o mašrik, istok. Ali o hadiski autoritetija phenen kaj tano potačno hadisi akava, savo ka ovel i jag kotar o Jemeni. Akava hadisi vakerol le o Hudejfe radijallahu anhu, a beležinol le imam Muslim. Kaj o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem phenol ka ovel adija jag kotar o Jemeni, hem ka terinol e manušen. Džane, sar o čobani kana terinol e bakren. Ka terinol len ano Šam, ano avdisutni Sirija, Kuds, Palestina, adava than. Ka terinol len ate, te džakeren o dive kijametisko. Akala phralalen, ina o 10 bare znakija, amen pokušinđam diso skraćeno koto svako znako te vakera, a koto svako znako isi but hadisija, hem but ajetija te vakeren pe, pa inšallah, ano avera desija ka mučina pe svako koto baro znako te vakera le posebno, či te upoznajna pe poviše, didum sar obaveza sar so phenđum, ano de se o ulema hem hadiske autoritetija pheno ko na verujnela ano akala hadisija, hem ano akala događaja, hulilo ano kufr. Pa inšallah phralalen tumen ka pačan, inšallah sa o phrala, inšallah celo ummeti e pejgamberisko sallallahu alejhi ve sellem ka pačan ano akala hadisija, hem ano akala bare znakija kijametiskere. Pa inšallah Allah subhanahu ve teala ka uputinol, ja Rabbel alemin. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. وجزاكم الله خير. Allah subhanahu ve teala te nagradinol tumen so kerđen sabri, dži šunđen ma, keren mange Allah.